Fannst þér vera of, gengi of hart fram í COVID-19? Já, þá erum við 84. eða 7. sæti í menntuðum úr þessum grein. Og sá samanburður ekkert eðlilega hættulegur fyrir Ísland. En núna sko Kristrún Frostadóttir að pakka ykkur saman í skoðanakönnunum. Hvað heldur það þurfa að gera til þess að lækka flug hennar Kristrúnar? Útlendingamálin gerði það verkum að það var mótmælt við heimili mitt, það var hrækt á mig út á götu. Það var ekkert tolerans fyrir því að ég hefði áhyggjur af því að við hefðum sér íslensk lög. Það var engin skilningur á því í samfélaginu, ég fekk lítinn stuðning í þinginu og þinginu og nefndinni, alls og menntamálnefnd, lánaðist ekki til að klára málið þrátt fyrir mikla þörf á að klára það þá. Núna, hérna, er háskólan er undir þínu ráðuneyti. Sko, þú varst úthúðuð að einhverjum aðlum fyrir það að hata félagsvísindi þegar þú talar stemgreinar. Sko, ég búin að mennta mig í félagsvísindum og ég tel að vera mjög mikilvæg greinar. Já, já, þú líka, plús það. En sko, núna eru stemgreinar eitthvað sem að, sko, eru orðnar nauðsynlegri heldur en að voru bara fyrir örfá ám árum. Og sko, ætlar að halda því til streitu að reyna að halda dagskránni að því að fólk kjósi að fara í stemgreinar og heldur að var þetta búið til einhverja kvata til þess að gera það? Góð spurning og ég glöða hérna, við sem að færa okkur yfir í menntamálin stemgreinarnar fyrir þá sem veit ekki hvað þær þýða þá standaðar fyrir í reyninni raunvísind og tæknigreinar. Þetta tekur utanur vísinda og tæknigreinar, verkfræði, starffræði og undir læknisfræðin fellur og öllar heilbrigðis fellur undir vísinda hliðina. Ég gugna ekki yfir því að fólk sé ósátt við þessa forgangsröðun mína. Forgangsröðun ekki úr lausu lofti gripin. Hún gripin úr því að við höfum séð það að við erum að mennta færri úr þessum greinum en OECD-löndin að meðaltali sem á öll Norðurlöndin. Fyrirtækin okkar, þau sem ég nefndi að eru að skapa hér hálaunastörf á Íslandi og eru til ég að stækka hér af því að við erum samkeppnishæf, þau fá ekki fólk í þessu störf. Sé það hvað gervigreindin hún mun gera fyrir íslenskt efnahagslíf. Að þetta fer ekki að snúast það að velja sér starfstitil þegar þú velur þér nám. Heldur að þú menntir því ákveðinni hæfni sem getur gagnast þér við fjöldastarfa og svo getur þú sótt þér endurmenntun og símenntun og þetta verður menntakerfi verður að vera miklu sveigjanlegra til framtíðar. Þannig að þessi áhersla mín verður bara sterkari og ég hef búið til fjárhagslega hvata fyrir háskóluna til að fjölga í þessum greinum. Það hefur ekki verið gert áður að búa til fjárhagslega hvata fyrir skólakerfið, háskólakerfið. Og það að taka háskólana í sér ráðuneyti nær atvinnulífinu og nýsköpun var til góðs af því að háskólar eru að mennta fólk inn í tækifæri á Íslandi og þau snúast ekki um annað en að við séum að gefa fólki tækifæri og við þurfum að, og við sjáum það að þessi að setja svona kvata það einfallega virkar. Við erum að sjá það að skólarnir eru farnir að taka meira höndum saman að undibúa nemendur betur. Við erum að sjá það að þeir séu að leggja meira á sig til þess að nemendur falla ekki úr þessum greinu sem er mun algengara enn í félagsvísindunum til dæmis. Við erum að sjá það að þar vantar líka gríðarlega stráka í háskólan. Í heildina og það er ekki af því ég legg ekki áherslu á iðnámið heyrir undir Ásmund og við erum að sjá loksins meiri áhuga þar en við erum að tala þessa stráka sem fari í pásu eftir kannski menntaskóla eða klára ekki menntaskólan og halda það dugi þeim en þeir verða mjög oft ekki hálaunastarfsmenn menn nema að þeir verði iðnaðarmenn þá og við verðum að ná þessum strákum inn í háskólan af því að það skiptir okkur máli að fá fleiri sérfræðinga á þeim sviðum sem atvinnulífið er að kalla eftir og þetta tengist þess vegna allt
og ég er núna í næstu viku að fara í stórt verkefni með Háskólum í Reykjavík líka sem snertir þessar greinar og líka búin að leggja þetta mikla áherslu á það að skólarnir sameinist sjö háskólar séu mikið fyrir Ísland af því að með stærri einingum að þá getum við bara einfaldlega gert betur og jú, það var og gagnrýnin var stundum svolítið skondin þó ég leggja áherslu á þessa greinar þá var ég ekki að gera lítið úr öðrum greinum í háskólanum en maður þarf bara að þora að setja samfélagslegar áskorunar á dagskrá ég setti þetta á dagskrá gagnvart tæknigreinunum ég setti mjög skýrt á dagskrá við þurfum að fjölga heilbrigðis menntuðum ég setti á dagskrá við þurfum að auka fjarnám af því að það bara sem samfélag að kalla eftir og hérna og svo framvegis og og við sjáum það bara núna hérna, að kannski viðbrögðum fyrst verða frá einum að einum ég sé eitthvað einu að búa til útungunarstöð fyrir atvinnulífið eins og eitt sagði Er það ekki samt gott? Jú, ég bara sjaldan fengið meira hrós Nei, Nei, ég meina við bara sjáum það, það bara gríðaleg þörf og það verður að þora að ræða þetta og mér finnst það ábyrða hluti að stjórnmálamenn hafa ár eftir ár ekki sagt ungu fólki hvar tækifæri liggja En útungunarstöð fyrir annars hvað? Já, það ég alveg tala, það svona, þetta mjög einkennileg afstæða út af því ég Þú verður mér sko hætt hamsa, ég þarf að fara úr rúlifráðanum sko Nei, ég hérna, ég nefnilega sko, út af því ég man eftir, ég hafði reynda gleymt því þegar þú fyrir nú nefnir þetta, einmitt, útungunarstöð Og ég hugsa með mér sko, en ekki hvað, þú veist, hvað erum við þá að gera, erum við þá að Það er sko vissulega, ég meina ég... Við veitum, þarf að virða sjálfstæði háskóla og ráðherra hvergi að segja hvernig á að kenna eða nákvæmlega hvað en við búum til fjárhagslega hvata og háskólinir okkar eru við viljum hafa jöfn tækifæri til náms ég vil að allir á Íslandi hafi jafnt aðgengi að háskólanámi og það forsenda þess að við bjóðum upp á jöfn tækifæri og búum hér til samfélag sem byggist á einstaklingsframtaki og tækifærum og það að skólar sé að undibúa þig fyrir framtíðina fels bara í því að þú sér tilbúin að taka á því eitthvað ábyrð, vinna við eitthvað, skapa eitthvað verðmæti, taka þér mikilvæg störf í samfélaginu okkar, hvort sem það í opinbera kerfinu eins og í heilbrigðiskerfinu að hluta, sem getur þó líka verið að breyta heiminum með einhverju nýjum tækni eða vinna í einkarekstri sko. Já, ég meina líka út að sko hinhliðin og ég veit að þú getur ekki elt mig hingað en ég ætla samt að segja þetta er að sko, við þurfum líka að gera okkur grein fyrir því að sko, já, útungunarstöð fyrir atvinnulífið við þurfum líka að gera okkur grein fyrir því að fólk í kringum tvítu þið er kannski búin að alveg átt að segja því hvað það vill gera í lífinu en til þess að sko, vera stöndur einstaklingur þá þarftu að gera þig að þannig starfskrafti út af því að allir eru í starfi eða flestir að þú getir tekist á við áskoranir og verkefni sem að snúa því að betur bæta kjör annara og sko núna búið og þetta náttúrulega sérstaklega alvarlegt í Bandaríkjunum þar sem búið að í rauninu sannfara unga krakka það að eða tugum jafnvel upp í tugum milljóna í það að sækja sig gráður þar sem að í rauninu þú lærir eitthvað sem að kemur til með að hafa engin áhrif eða jákvæð áhrif á fólk í sínu lífi og heldur þetta bara einhvers konar svona hugmyndafræði sem byggist á því að kapitalismi sé að vanda og allt þetta og ég meina það sem við þurfum að horfa á að sko það er að hluta til hérna, þetta ekki nærjafn alvarlegt eins og í Bandaríkjunum en sumar af þessum greinum í rauninni koma til með að í rauninni vera tímasóun til miður það það bara val fólks og hérna val hérna fólk sem að velja sér nám sem það getur sem gagnast þeim á einhverju leiti það aftur á móti skilda okkar að búa þannig hnútana að við ítum undir það að fólk fái hér tækifæri og sé að mennta sig með einhverju hæfni sem nýtist þeim til þá vonandi hærri launa og verðmæta sköpunar fyrir Íslands samfélag eða inn í hérna, mikilvæg störf sem samfélaginu vantar og maður verður óhrættur við að segja það En á sama tíma við skoðum og maður bendir á það til dæmis að það verður auðvitað ekki verið mikið atvinnuleysi á Íslandi undanfarin ár. En atvinnuleysið hefur verið hérna hlutfallslega mikið úr viðskipta og hagfræði en það eru mjög margir menntaðar þaðan. Við höfum bara haft þannig kerfi og ekki upplýst nemendur að það séu kannski fleiri atvinnutækifæri úr öðrum greinum ekki það við þurfum ekki marga úr þessum greinum og það getur hérna nýst þér gríðarlega vel í samfélaginu
En við þurfum að þora samt að benda á þetta og ræða þetta og þetta hefur bara ekki, þetta hefur verið svona hættusvæði eins og þú orðaði kannski dónalegt, það er dónalegt að ræða svona, hérna, það þarf að passa sig og hérna og ég veit alveg að ég fæ ákveðna gagnrýni fyrir að setja svona skýrt á framfæri ákveðin áherslu mál en Ísland mun ekki standast samkeppni annara þjóða ef við eigum svona fá að tæknimenta það og svo ég seti það aðeins í samhengi hversu illa við stöndum og af hverju ég seti þetta svona mikið á dagskrá er að þegar metin samkeppnishæfni þjóða þá meðal annars metið hvað við mentum marga úr raunvísinda og tæknigrein og við erum í samkeppnishæfni gagnvart nýsköpun til dæmis erum við í 20. sæti meðal þjóða sem bara ágætt, ég vil auðvitað gera betur en það sem dregur okkur niður þar þar sem við erum mjög ofalega í mörgum mælikvörðum meðal bara fremstu þriggja þjóða þá erum við 84. eða 7. sæti í menntuðum úr þessum grein og sá samanburður ekkert eðlilega hættulegur fyrir Íslanda því að við eigum ekki fólk með getu til að takast á við þessa hæfni sem felst í verkfræði, raunvísindum, tækni, tölnafræði greinum með við þær áskorunar sem að koma með gervigreind meðal annars að þá munum við tapa í samkeppni þjóða og þess vegna má alveg skamma mig fyrir þessa áherslu en ég ekki að gera lítið úr öðrum greinum þó ég segi setja áherslu á aðra Nei, en sko núna byggja undirstöðuna svolítið á veikum grunni líka því núna erum við að sjá í PISA-könnunum að það bara hræðilegt að sjá hvers konar niðurstöður fá í sérstaklega sem að snýra það eins og varst að tala drengina og núna erum við með kerfi sem að ver sig með kjafti og klóm og þrátt fyrir það að sýna fram á mikinn árangur í Vestmannaeyjum þá hefur þessi hugmyndafræði Jóns Pétur Símsen og Hermundar Sigmundssonar ekki komið til með að fá nægjalega mikið kastljós og einfall út af því að eins og segi það kerfi sem að ver sig með kjafti og klóm sko þarf ekki að taka til þarna áður en að við förum að gera kröfur að það að ungi drengir geti í rauninni verið í stakk búnir til að takast á við það nám sem við erum að tala um Jú, þetta spilar auðvitað saman eitt útiloka þó ekki annað það hefur verið þannig að þeir sem útskrifast úr skólum hér á Íslandi hafa staðið sér vel alþjóðlega og það alveg geta til þess að fá fleiri inn í háskóluna af þeim nemendum sem klára framhaldsskóla eða eru við það að klára Það rísa verkefni að takast á við menntakerfið í heilsinni og það þarf einhverja svona stóra hugafarsbreyting á Íslandi að setja þessi mál almennilega á dagskrá og einmitt að þora ræðum hlutina eins og þeir eru. Hlutinir eru einfallega slæmir. Ég myndi segja að það ákveðið neyðarástand í menntamálum og við þurfum að skoða af hverju þetta svona hvað getum við gert og það engin ein lausn og það engin einn sökudólgur það sem okkur vantar auðvitað það líka meira frelsi meiri sveigjanleiki meiri samkeppni ég myndi segja kjarasamningar kennara skiptir líka miklu máli það verður hægt að umbuna þeim sem gera vel en ekki bara að það fara eftir aldri eða starfsreynslu sem svona semiða sama við búum við mesta jöfnuð kennara í löndum sem við berum okkur sama við við okkur vantar líka og þurfum ekki alltaf að finna upp hjólið og þurfum líka að geta forgangsraða svolítið í kerfinu við þurfum ekki að kenna allt en við þurfum líka að tengja það betur við að nemendur sjái hag sinn í því að læra eitthvað að þau skilji okkur starffræði og lestur mikilvægur og að það sé þorað að setja það í forgang hjá mér leikur kennaramentunin af því að hún á háskólastigi og ég hef nú þegar haldið vinnustofu með öllum aðalum til að ræða hver vandamólin eru og hvar við þurfum að gera betur og setti það strax á dagskrá þegar ég sá nýjustu niðurstöðu PISA hvar mín ábyrgð lægi og hvað ég gæti gert til að bæta úr þessari stöðu og hef nú þegar brugðist við með því að bæta fjármunum í STEM kennslu inn í kennaramentuninni svo að við fáum fleiri kennara með hæfni til að kenna starffræði og náttúruvísindi sem eru svona grunnfög en þetta er bara stórt verkefni en þarna stefna sjálfstæðisflokksins og hugmyndafræði hún hefur ekki fengið að njóta sín nægilega vel í menntakerfinu það að búa til einkaskóla eins og hjallastefnan
sem veitir ákveðna samkeppni bara af hinu góða. Það sem Garðabær hefur gert valum skóla, það að birta niðurstöður PISA og þá maður ekki bara að tala að árangur séu einkunnir. Árangur að bjóða upp á jöfn tækifæri fyrir nefndur og láta alla blómstra. En það þýðir líka að hæfustu nefndin fái alvöru stuðning til að vera afreksnefndur. Það sjáum við að ekki að ganga vel hjá okkur. En það þýðir líka að þeir sem standa verst fái nægan stuðning til þess að mennta sig eða finna áhuga sínum og hæfileikum farveg. Og þegar maður talar árangurstengingar þá grípur fólk höfuðið og segir að þetta sé vestu hugmyndirnar og af því að þau grípa alltaf í þetta snúðist bara einkunnir. Árangur líka að sá sem fær engan stuðning heima við nái bara að komast í gegnum skólan og fái stuðning til þessi skólan. En árangur líka að framúskarandi nemendnir fái að hlaupa hraðar. Og ég held að við verðum bara aðeins að fara að þora að ræða hvernig og við finnum það líka frá leikskólastíginu að fólk vill bara betri þjónustu en ríkið samt ekki alltaf svarið. Við þurfum líka að ræða ábyrgð sveitafélaga sem eru með þessi skólastíg. Við þurfum að ræða ábyrgð foreldra og uppeldi og hvað að breytast? Eru kröfurnar minni? Stuðningur minni? Amstrið of mikið? Við þurfum að þóra svona held ég að velta upp öllum steinum. Já, ekki spurning. Sko, ég fekk nokkra spurningar frá hlustendum sem að vildu fá svör. Mjög mikið sneri að því að hérna, sjálfstæðsflokkurinn var ekki nær mikill hægri flokkur og allt það. Við fórum svona yfir það, en ég nenni líka að leggja þær endiði. En hérna, sko, það ein hérna mjög heitt kartafla sem að snýra því verðinni í hérna dómsmálaráðuneytinu. Og það var einn sem að spurði hérna með ég trúi átakið. Mm-hmm. Sko, nú hefur svona mikið vatn runnið til sjávar í þessum efnum og hefur svona gengið á ýmsu í því. Hérna, það var einn sem að spurði hvort þú sæir eftir því að við tekið þátt í ég trúi sem dómsmálaráðuneytinu. Já, ég held að það hafi ekki verið skynsaldið sem dómsmálráðara að taka þátt í átakinu eins og það leit út þegar það var sett út.